Te ecche Boisakhi Purnima din, ei Boisakhi Purnima dinnot belle Sohossoro Prodip angor. Ei Sohossoro Prodipodo bohut punyo age. Tumi boiyot piyone no po hobor no pang. Te Sohossoro Prodip angeleyo 1000 hiyongore bili, ui 1000 hiyongot batti angai para oi. Te punyor pholan hi? Jonmo jonmantore bili andarot thei no pai. Jonmo jonmantore ui por gurinei bili thei pai di. Agas ei Sohossoro Prodip danor phole. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot Bhogoban Buddhore hittey jiun dharmik manuj siun bili benne ekbar, belle ekbar batti angan, hittey angan ui punyo phol pebatte. Te Sohossoro Prodipodo bohut punyo phol age. Bondona gotto gele bohut hoda hobore. Te Agas Prodip hi? Agas Prodip Bhogoban Buddho jekkene gorottun lami jeye, griho teg gocche. Te jeinei je Bhogoban Buddho Noronjona nodit lungegoi. Noronjona nodit lunginei lungi te sidu sonnesiun dege. Sonnesiun doi, sonnesiun degede ek dagi den gotton, ek dagi bere bere agon, ek dagi gajor tole, bajor tole. Te sidu jeinei je te Bhogoban Buddhoyo hoide muiyo ei sujugot sonnyas dhormo lombe, sonnyasi ombe. Te se somoyot te uggo manuj ene hi hoi Bhogoban Buddhore ei rong hoborano diye, te rong hoboran dinedi aro uggo ui bhat hebar uggo patro diye. Te patro dinedi te Bhogoban Buddho sinde gorlode, ei rong bostroan doi mui den sadhona guri, te ei patro boroi mui bhat hem. Te se din jinis pene pe saide do Bhogoban Buddho rajar pu. Te judi solan judi no habede oi, ekkore lamba oi jebogoi, bichri oi jebogoi. Te Bhogoban Buddho te siyot hi gocche, se solan happi, ui sonnesi obar agedi. Te habine habi, te Bhogoban Buddho olode, mui judi sommok sombuddho oi parongge oi, mor sadhona judi siddhi oide oi, honodin ei solan no puribogi. Te agajodi Bhogoban Buddho se solan urei di. Te se solan Bhogoban Buddho urei dinedi, se solan ui debotagune sorgo idu rageyon. Ei se uddiccho gurinei ami hi hoi, ei pana juri guri ejitte. Te pana jureleyo ui Bhogoban Buddhor solanore bili pujo debara oide. Senotte hobore Sulamuni Cetiyang uddicche Buddhang pujemi. Te ui Bhogoban Buddho solanor uddiccho gurinei pujo dena. Te Bhogoban Buddho solanor uddiccho guri pujo dileyo bohut punyo oi. Se punyor phole jonmo jonmantore suk pai. Te senotte ecche Sohossoro Prodip dan, te olode hi hoi, Agas Prodip dan. Ei punyor phol tomar loge loge jonme jonme olode thebogoi. Te hono hono ubasok ubasikai no bujon. Te Sohossoro Prodip hette angan, te Agas Prodip hette uron no bujon. Ei se ottoan olode iyen. Te aro Bhogoban Buddho hoye hi, "Songho guno ononto." Te sochorachor ami do bekkune songho songho hoi. Te songhor gun je ononto, hobor no pan hono jone. Jeune jeune boi poron, ei siune de hobor pande. Te songhor gun ononto hidikke? Songhor gun bili tulona gora no jai. Songho dokke dangor nei. Te ui Bhogoban Buddho tulona gojje hi? Mohasumudrot judi bili ui se hajor bijor pele dileyo, te bili se hajor bijorani bekkani bili ui tole berai oi, ugure paniyan bili poriskar bele thai. Te songhoyo ei sedekke porisuddho, sedekke bili poriskar, sedekke bhodro. Te Bhogoban Buddho senotte songhor gun bornona gojje de, songhor gun ononto ononto. Te songhor gun bili hono bornona gora no jai. Te songho hi? Songho honde olode ekjon ole bhikkhu, dijon ole yo bhante, te tinjon ole yo je bhante, te sejjon ole songho. Senotte Bhogoban Buddho hoye songho bisuddho boro dukkhiniyo. Te songho dukke bile dangor punyo khetro nei hoyede aide Bhogoban Buddho. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot te bile tara neng mogelak. Te tanekko bile sangadik bile bhante sroddha gore, tar pore songho sroddha gore. Te bile ta mokko bile hoi no pai. Te ta mokko hoi no pai ne hi olo? Te tanekko bile jekke bhante phang gurinei guri bile gorot nejedo. Te nejene neje bile tanekko bile jothesto sroddha gore, hintu ta mokko bile sroddha no gore, digileyo bile dei no pare. Te jekke sedokke oye, ei bile tanekko bile je bile songho, bhante judi sidu berelegoi, hub bile bhokti sroddha gore, te ta mokko bile dei no pare. Te edokke gotte gotte emon somoy bile oye, oi ta mokkor bile pap bej oyede. Te pap bej onei oi tare bile oi se jomduttune ekkore jeda bade bile oi norokot bile nejeyon bile. Toile sinde guri so obo. Songhor gun ononto. Te songho juni osomman gurile, te bhante juni osomman gurile, moha pap oi jebili. Te bhantere senotte Buddho putro, senotte bhantere bile sob somoy hi hoi? Somman, sroddha, bhokti gora pore. Te somman, bhokti, sroddha no gurile, te bile pap oi. Te senotte bhante o songho o sob somoy hi hoi, sroddha gorana dorkar. Te tumi monot ragiyo. Te senotte hoyede Bhogoban Buddho songho guno ononto. Te aro hi hoye Bhogoban Buddho, mata pita guno ononto. Te bap ma guno bile sangadik bile tulona gora no jai. Moha somudro jedokke hajor, hajorani bekkani tole pelaioi. Ei sedokke olode gunor odhikari olode bap ma un. Te Bhogoban Buddho hoye senotte mata pita guno ononto. Te Bhogoban Buddho ei bhabonar moddhe hoye, bhabonar moddhe hoye bidorshon bhabona. Te bidorshon bhabonagan jekke mone hoi sekke guri pare. Tumi jodi adi jode oi, adi jade jade yo sriti guri pare, mone mone sriti guri guri thei pare. Te siyen hoile moha punyo phol lab oi. Dhora jok gai gai gorot boi agoj. Te siyot tui gai gai sriti guri guri, mone mone sriti guri guri thei paribi. Bile nijessan tanongor, bile nijessan pelangor, tanongor, pelangor gurinei mono chittobo isthir judi rage parle, siyen bile moha punyo phol lab oi. Te sochorachor ami do hoi bhabona, bhabona, ami no buji hene ei bhabonaganore ami hi hoi thatta guri, padala, padala mone guri ami pholona bele bhabona gore hoi. Te bhabona ghum jade jade yo bhabona guri pare. Te hedikke ghum jade jade bhabona guribi, bile jedokkon porjonto ghum no jai, sedokkon porjonto sriti guri guri thele, sedikke gurinei bile moha punyor phol lab oi. Senotte te bhabona gorana dorkar. Te senotte bhabonar darai progga lab oi, bhabonar darai gyan lab oi. Te senotte icche jogon belle madan batti ange lagi, te tumiyo bej noi 5 minute bhabona guribar, bhabona guribade ai de. Te 5 minute bhabona guribatte bekkune ready o. Te tomaro punyo bej oi para. Te bhabona gotte laga laga obo pore ai de. Te laga laga no ole no oi. Ta hiyette no bajana, ta hiyette no bajana. Sedokke gurinei bhabona goronde. 5 minute. Bej dol rong goccho ai de. Ecche ekka Bosagi Purnima din do. Ecche dinno hub pobitro din. Senotte 5 minute bhabona guribatte hongotte ai. Te mui salen ikkunu ei Koroniyo Moitri Sutro bo hoi dim, te Koroniyo Moitri Sutro bo hoi di puribo yo, tumi te bhabona guriba de ai, jekke 5 minute sej obo, te mui aro ekko sutro hoi dim, sekke te sriti gurinei aste guri jate sokkun miliba, attani iye guriba, sekke. Te mui ikkunu Koroniyo Moitri Sutro bo hoi dong. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandino, yogaṃ supaticattadavavaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sulluvukavutti, santindriyo ca nipako ca appakkhulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Virocanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno va sayāno va yāvadeva vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbaantarāyā sabbaupaddavā sabbadunnimittāṃ sabbamaṅgalaṃ sabbamārā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. 5 minute bhabona.